Sí, y tenemos otro en aire que no sabemos si es policial o no. Buenas noches, señor fiscal. Ha estado bambando aquí un chaval por aquí por la zona, pero no... Dice que este del vehículo blanco dice que no es el propietario, no mucho menos. Ni el propietario de la vivienda ni nada. No quiere soltar prenda tampoco. Koyama, ¿Cómo dice? Disculpe, es que le escucho demasiado bajo, señor fiscal. Disculpe, ¿podría sacar el auto? Ayúdele más a dejarle un hueco al chaval. Repítame, señor fiscal, disculpe. Vale, perfecto. Sargento, cuando quiera. Le acompaño, sargento. ¿Puedo pasar con el auto? El radio. El auto es. Bueno, fiscal, ¿cómo vamos a proceder ahora? No, no las vamos a liberar, nos mantenemos en caso de... despacio para que salga. Mm, ¿qué va a proceder con el embargo? ¿Cómo qué va a suceder ahora, fiscal? Oiga, ¿me escucha? Muchacho, ¿me escucha? ¿Qué tal le comento?